Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ba'd. Manga loks, pagari ami, inisenggay tano aya a oras sii sa giyangkaya bolan a Ramadan a di tano di mamagosay ko manga ped a bandingan sii ko agama tano a agama Islam. Pagoolowan anan o manga wata iyo, magiingaran siran sa Fityanul Islam. Pepakaisa so sabaad. Opama a tig iyan ko pekasold ako sa sorga, antonaa manga daya, tig iyan, i bontal o sorga? O di na antonaa i ptharoon a sorga? Aya da pakasembegen tano san na giyangkaya bisita tano imanto a kagagawii, miyakapangadi ai sa Azhar Academy sii sa Misr. Da salakaw ki Al-Alim Al-Banna Muna Ali. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala nabiyyina Muhammad. Wa ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Oriyan o kiyabantoga tano ko Allah, na kiyasalawati tano ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na paganay ron na pangnin tano ko Kadnan tano a Rabbul Alamin, tawfikan tano niyan, began tano niyan sa lawd a paro ko di tano di kanggalebeka ko manga sogoan o agama tano a agama Islam. Aya mala na pakasoleden tano niyan sii ko sorga. Amin. Raks a giyangkoto a manga pamilya tano, so manga tonganay tano, amin, ago so manga taw a pkhababayaan tano. Amin. Aya oto a pakaisa, na antonaa tig iyan i mapapadalem ko sorga, o di na antonaa tig iyan i sorga. Paganay ron na so kababaloy tano a manga Muslim, na kailangan makenal tano a paliyogat a mataan a so sorga na benar, ago makamomoa iyan sii sa giyangkaya masa. Oway. Na aya ptharoon a sorga, na giyanan so Darun Naim, giyanan so darpa a mapapeno a limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan so darpa a initiyalagad o Allah, ititiyalagad o Allah ko manga taw a miyamaratiyaya. Piyaratiyaya iran so Allah, pinggalebek iran so simba ko Allah, na so kiyanggalebeka iran ko simba o Allah, na isosongkad iran ko sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miyaaloy o Allah sii sa Suratul Hadid, tig iyan a, "U'iddat lilladhina amanu billahi wa rasulih." Miyaaloy o Allah so sorga, tig iyan a initiyalagad ko manga taw a piyaratiyaya niyan so Allah, ago piyaratiyaya niyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isa a manga sifat o sorga, na isa a miyapanotol o Allah sii sa Qur'an, na tig iyan a, "Mathalul jannati allati wu'idal muttaqun, fiha anharun min ma'in ghairi asin." Dodonon a giyangkoto a manga lawasaig a aya ig iyan na miyakalimpilimpiyo, aya ig iyan na miyakalingalingaw, nago miyakapiyapita. Ikadowa, na tig o Allah, "Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muh." Ago dodonon a giyangkoto a manga lawasaig a laban, maana gatas, a miyakapiyapita am, nago miyakapotipoti i kapoti. Nago tig o Allah, "Wa anharun min asalin musaffa." Ago manga lawasaig a gola a teneb a musaffa, maana miyakalimpilimpiyo, nago miyakapiyapita am, nago miyakamismis. Na miyaaloy pen o Allah sii sa Qur'an a tig iyan a, "La yasma'una fiha laghwan illa salama." Sii sa sorga, na da a keneg ka on a manga rarata a katero. Da a keneg ka on a manga katero a da a bali niyan. Kena ba lagid sii sa giyangkaya doniya a pekaneg ka sa manga katero a ipekarata a ginawa ngka, o di na manga katero a da a bali niyan. Na sii sa sorga, na di nga on anan keneg. Na aya bo a keneg ka san na tig o Allah na illa salama, giyangkoto a manga katero a ipekapiya a ginawa o manosiya, ago katero a iptekna a mokarna, nago ipekapiya a ginawa. Oway. Ikadowa a pakaisa a goro ami. Pangnin ta ko Allah a langon tano nga makasold sa sorga. Ino manga da i so manga sorga? Go aden pen a manga ped a ingaran iyan liyo ko sorga, o di na liyo ko jannah, o di na ba aden mambo a manga pangkatan iyan? Pira pangkat so sorga? Paganay ron na so sorga na aden a manga ingaran iyan. Giyoto so miyaaloy sii sa Qur'an, miyakadakeldakel a ayat, mitotoro iyan a giyangkoto a manga ingaran o sorga. Datar a giyangkoto a Jannatu Adn, Jannatul Khuld, o di na Jannatul Ma'wa, ago ped a manga ingaran iyan a giyangkoto a Darul Muqama, Darus Salam, ago giyangkoto a Darul Qarar. So sorga na miyakadakdakl a giyangkoto a pangkatan iyan. Isa a miyapanotol o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a al-jannatu mi'atu darajah. So a tig iyan so sorga na 100 ka pangkatan. Oway. Na sii ko maana o hadith, na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a oman a tig iyan i dowa timan a pangkatan o sorga na aya pagltan iyan na datar o pagltan o langit ago so lopa. Oway. Na isa pn a pangkatan o sorga a miyaaloy ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyangkoto a Jannatul Firdaus. Oway, so Firdaus. Giyanan, na giyanan i pinakamaporo i pangkatan ko langon o sorga. A tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idha sa'altumullaha fas'aluhu al-Firdaus." Igira tig iyan a miyangni kano ko Allah, na pangni niyan, pangniya niyo so sorga a ingaran iyan na Firdaus. Oway, isa anan ko manga pangkatan o sorga, na go pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na so Firdaus na giyanan i pinakamaporo i pangkatan ko manga sorga. A tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa a'laha darajah." Pd a pakaiza, goro ami, na so manga taw a pmakasold sii ko sorga. Antonaa manga da i manga sipat iran ko kapakasold iran sa sorga? Antonaa manga da i pphangaolaola kiran roo amay ka mamakasold kiran sa sorga? Bismillah. Kowan. So manga taw sii sa sorga na makapbida giyangkoto a ropaan iran ko katatago iran sii sa giyangkaya doniya ago so kapakasold iran sii sa sorga. Isa a miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Awwalu zumratin talijul jannata suratuhum ala suratil qamar." Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aya tig iyan a paganpaganay a manga taw a pkasold sa sorga na aya bontal iran na datar a giyangkoto a kasindaw o olan, Lailatal Badr. Oway, datar a giyangkoto a kasindaw o olan, igira ayag a giyangkoto a olan. Isa pn a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii sa giyangkoto a hadith na, "La yabsuquna fiha." Di siran roo pkadoda, "Wa la yamtakhitun, wa la yataghawwatuna fiha." Di siran roo pkatiti, nago di siran roo pkagdam sa kapkatana sa desen. Na isa pn a miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii ko hadith iyan na tig iyan a, "La yab'as." Di tig iyan makapagawid a akal so taw ko sorga. Di pkagdam sa rata a ginawa, paglinden kapipiya a ginawa. "Wa la yabla thiyabuhu." Nago di kardak a giyangkoto a manga ditar niyan. "Wa la yafna shababuhu." Ago di kabinasa, ago di kaloks a giyangkoto a kangoda niyan. Maana niyan na makasold so manga taw sii sa sorga na pmakangoda siran. Sabap sa sii ko kangoda o manosiya na roo niyan kagdam so langon o piklas iyan, odi na langon o kapipiya a ginawa. Goro ami, so manga ulama na lalayon tano kiran kna, mamakasold kano a tig iran ko sorga na pd sa ititilagad rkano o Allah. Na giyangkoto a hurul ain. Masha Allah. Antonaa i ptharoon a hurul ain? Aya hurul ain na pamakasi sa Mranaw na so tig tano a midadari. Oway, giyanan so tig tano a midadari. Isa a miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a sifat a giyangkanan a manga midadari, na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a, "Law ittala'at imra'atun min nisa'i ahlil jannati 'alal ard." Opama a tig iyan ka romongaw so satiman a bai sii ko sorga, maana so midadari. Na mataan a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kasindawan iyan, "La adaat ma bainahuma." Sabnar a kasindawan iyan a giyangkaya pagltan o langit ago so pagltan o lopa. Oway. Na tig pn o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa mala'at ma bainahuma rihan." Nago tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mapno iyan a mamot a baw a giyangkaya pagltan o langit ago so lopa. Na inisompat on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Wa la nasifuha ala ra'siha khairun minad dunya wa ma fiha." Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a so a tig iyan so ibobongkos o midadari ko olo niyan, na tomo oto a tig iyan a di ago so mapapadalm ko doniya. Oway. Tomo a di so doniya ago so mapapadalm, ago so kombong iyan bo oto. Pakaiza, goro ami, adn a di bbantay sa manan. Tig iyan a pakaizaan ka rakn sa giyangkanan a bisita tano, ino a tig iyan so sorga. Ba adn mambo a padiyan on, datar o katatago tano sii sa doniya? So sorga, na isa a miyapanotol o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na adn a padiyan on. Datar a giyangkaya katatago tano sii sa giyangkaya doniya. Oway. Ogaid na isa a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a bontal o sorga sa doniya, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jannati lasuqan." Mataan a sii sa sorga na adn a matatago on a padiyan. "Ya'tunaha kulla jum'ah." Pkatalingoma on so manga taw ko sorga ko oman Jumaah, oman Dimaat. Na oman siran roo makaoma, na magomanoman a giyangkoto a kataid iran, na magomanoman a giyangkoto a kapiya iran. Na anda dn i kapakabalingan iran sii ko manga pamilya iran, na aya ptharoon o manga pamilya iran na tig iran a, "Laqad izdadtum ba'dana husnan wa jamala." Tharoon a giyangkoto a manga pamilya iran a mataan a skano na so kiyapamisita niyo sii sa giyangkanan a padiyan o sorga na miyagomanoman so kataid iyo nago kapiya niyo. Balasan ka o Allah, goro ami, sa da ngka kapakandarainon. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyaneg tano a giyangkoto a osayan ko sorga, a pangnin tano ko Allah a langon tano ron mamakasorga. Pnalamatan tano a giyangkaya goro tano ko da niyan kapakandarainon. Aya mala a pnalamatan tano na giyangkaya An-Nasiha Multimedia, sabap sa aya mala a kasasabapan sa kapakabobolos a giyangkaya programa tano. Makatotoona tano bo ko manga pd a oras, giya so wata iyo, laki niyo, pagari niyo, Amin Abul Hasan Aloyoba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga tao ay mahihina at nangangailangan ng tulong ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ogaid na miyakaitoito so manga taw a mananagontaman sii ko katahajjud. So kababaloy a giyangkaya agama tano a agama Islam a rangkom, mararangkom iyan a giyangkoto a pirikerikeban a giyangkoto a kawiyawiyag a giyangkoto a manga taw sii sa giyangkaya doniya. Na langon tano ron dn matao a ingd a iya sarigidan a alongan a di tatap. Ingd a iya di tano sii khatatap, kna ba tano sii kakal. Search-a niyo a giyangkaya Facebook tano a iningaranan sa An-Nasiha Multimedia. Kailay tano sii so manga pitibarangan a manga video tano. Ba niyo pakalipati mag-like, share, subscribe so manga video tano a makapopoon ko manga ndawan o manga ulama tano.